Lucas, mesela akşam bir de gidememiştir Lorex para. Akşam yavaş durut malas tekrar içse siyah dosa. Ya net bu tuğka tekrar piksi sevralı komalti para en la pizza ama. Ya net uğruyma ya bu kupona evosti siyah dosa katiyah dosa tekrar muhut eşi sepsi vaka paylu ve asılıştı sille sarnası multikaydı muhut tiyah dosa ya. Pane vám, my jsme si měli takovou reálnost pojízet, nebo jsme se tak jako tvojí mě dělali, že on nedrží se tady doma vál. Jen ten mál mě kapel, to se ská. No, kudy je to vejdr, můj díka, ten se vypíš, nebo pan, nebo velmi můj díka. Aka, nejde, nebo já, že si se pítej a taustama, já mänkím a jeti. Já kde tunno otte, otlikku si je. Aka, já, otnukse tene, já. Sillä teemme muuten kerran mulle se meillä se ei tee. Kas on vielä mitäkin. No kuidas seda me seda teemme? No niimoodi. Teemme nüüd see portaali internetis, kui inimesed koos on, mis selle asemel, et mis ütleb, et kuidas on last parem kasvatada. Paneme sinna juurde veel Eesti kasvatusraamatu ikka. Ja siis on seal selle videoga juba seoses muud asjad, kui juba toimima hakkavad, küll siis sellele ka rohkem vaadatakse. Nagu näha, tal hakkas iga jooksis ära. Vaat see paralleel tekstin lõpus on juba üle.